Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa'na bima allamtana. Ey Allahım Subhana Taalâ, bizge fayda ketirgen ilim bağışla ve bu ilimni öz ayatımızğa kerçekleştirmege nasip eyle, ya Rabbim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli, dep dua etip başlayıq. Sayğılı musulmanlar, müminler, mubarek aylar devam ete. Ana-mına Ramazan ayı bitmek üzre. Ve belki de, belki de bu mubarek künlerde yolda qaldıq, belki de zorluq çektik yollarda, orazalarımıznı tutamadıq, belki de, Allah epimizni marazlıqtan qorçalasın, hasta oldıq, Ramazan ayında bazı künlerde oraza tutamadıq. İşte, bu çerçevesinde bazı sualler peyda oldı, peyda ola. Ramazan ayı orazasınıñ qazası nasıl etilmeli? Meselâ, ardı-sıra, yani bütün künler artından biri, posledovatelno demek ki, qılmaq kerekmi ya da yoq? Elbette ki, böyle bir zaruriyet yoqtır. Hususan, eger siz zorluq çekesiñiz onı ardı-sıra tutmağa. Başqa sual peyda ola, meselâ, teşviq etilgen, sünnet olğan orazalarını tutmağa mümkünmi? Doğru degildir, baqıñız. Doğru degildir. Eger siziñ üzeriñizde Ramazan ayı oraza borcluğıñız barsa, ilk evelâ bu borclarıñıznı qapatmaq kereksiñiz, qaza etilmelisiñiz ki, soñra sünnetke keçmelisiñiz ki. Ve bu aslında mantıqlı. Çünki Allahnıñ subhana taalâ bu aqqıdır, bu farzdır. Ve bu dinimizniñ esasıdır ve ruknudır. Bu, bunı nice qayd ettik. Ve bu Allahnıñ subhana taalâ aqlarını yerine ketirmek evlâdır. Amma eger de bir insan onı bilmeyip, yani başqa olğan sünnetlerni, orazasını tuttı, Allah subhana taalâ qabul etermi? İnşallah aytayıq, Eter, amma onı bile-bile yapmañız, bu doğru degil. Kim bilir, belki Allah subhane taalâ canlarımıznı alır ve aslında ölüm apansızdan kele, kimse bilmez ve insan kiter bu dünyada, üzerinde ne qalır? Borc qalır, farz qalır. İşte böyle vaziyetten Allah subhane taalâ bizni qorçalasın. Ya da Belki insanlar soraylar, ya da pek ağır mana tutmağa, belki men yetiştirmem tutmağa, o qadar ağır ki. Eger insanğa o qadar ağır ki, diyelim ki, 30 künden ya da 29 künden tek bir kün oraza tuttı, diyelim ki, atalım ki, yani. Ve bir senede tutmağa mına 28 kün onıñ içün zor, demek ki, aslında zor vaziyette. Belki de, bu insan içün aslında eñ doğrusı keffaret bermege, diye bermege, ve biz añlattıq, keffaret, doğrusı, keffaret er bir kün içün bir insannı aşattırmağa, ve bu senelik biz tayin ettik, bu 100 grivne. Çünki em keffaret, em fıtır sadaqası Hanefi mezhebine köre aynı miqdardadır. İşte, böyle çeşit türlü sualler peyda ola, olarğa inşallah biz cevap berdik. Ve böyle daa meraqlı sual peyda ola, men yani bilmedim, keçken Ramazanlar Ayda borclarım bar, olarnı yerine ketirmedim, qaza qılmadım, nasıl yapayım, dep soraylar. Eger, baqıñız, vaqıt, Alla subhane taalâ bağışlağan vaqıt, aslında bu borcları qapatmaq Ramazan, Ramazan ayına qadardır. Eger bu müddette siz qapatmadıñız, olğan, işte, keçken Ramazandan, siz kelecek Ramazan ayından artıq Tek qaza qılmaysız, er bir kün içün artıq ayrıca bir keffaret bermek zorundasıñız. Bunı böyle bilmek kereksiñiz, bunı unutmañız. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.